京成小岩です。京成小岩の次は京成高砂です。The next stop is 京成小岩 KS11. The stop after 京成小岩 will be 京成高砂。お出口は左側です。The doors on the left side will open. この電車は日暮里、京成上野へは行きません。日暮里、上野へ行かれるお客様は青戸線、京成上野行きの電車へお乗り換えください。This train does not go to 日暮里 or 京成上野。Passengers going to 日暮里 or 上野。Please take the train bound for 京成上野 and 青戸。In just a few moments, we'll be arriving at Keisei Koiwa, KS11. The stop after Keisei Koiwa will be Keisei Takasano. 京成高砂 KS10. Please transfer to the Kadama
I will open. お乗車いただきましてありがとうございました。2番線に到着いたします。降りたお客様は、車内に傘など落とし物をお忘れのなさいませんようご注意ください。北総線成田、小薬鉄線方面へおいでのお客様は3番線、4番線ホームにお乗り換えください。金町線をご利用様は連絡改札口の端の専用ホーム5番線にお乗り換えください。お隣1番線には、朝の発車の普通羽田空港行きが停車中です。